Correcto, wak, e pal'i luz e ta algo hopi dynamisch. It all depends unda e pal'i luz ta. Kiko precies e pal'i luz tin riba dje. Si tin un transformer, si tin un kabel di 12.000 ku ta bai riba dje, e trabou ta bira mas grandi. Ora algo asina sosodé, bo bisa gran parti ta sosodé mardugá. Ke men ora nos personal ta na kas. E momento ei nos ta notifiká dor di polis ku un aksidente a sosodé. Banda di tambe nos ta notifikashon di nos sistema di SCADA. No, ora nos ta saka nos personeel, nos ta saka nos personeel, nos ta ter plaatse. Polis normalmente ta hala tur hende atras pa mayoria biaha waya ta kolga. I polis komo un hende no tin hopi know-how di koriente, ta pa seguridat di e komunidat, ta hala tur hende. Te ora ku Elmar yega, anto Elmar ta bai, den nos kaso, e midi, era koriente bai. I ora nos bisa polis, ok, pa nan por kuminsá ban bisa hala hende, kita e outo aksidentá. Na mes momento nos ta yama nos personeel tambe, nos ta hasi inventarisatie, kiko ta e material ku mester. Un pole, un transformer, tur e onderdelennan, waya. Anto pa ora nos ta yama magazijn. E magazijnmeester tin ku bin, nos tin ku yama e boortruck operator, e hijskraan operator. Anto pa misa tres pa kuater lineman kuminsá mobilisá. Nos ta promé ku pone e lugá safe pa nos trahadónan, ke nos ta set up e lugá safe. No solamente koriente, tambe di e outonan ku ta pasa. Paso e momentonan ta pone koriente bai, ta skur. Outonan ta pasa, nan no ta wak kiko ta pasando, anto nos hay varios biaha ku outo ta no ta respetá ni e pionnan. P'esei nos a set up e lugá full safe, anto pa ora pa ruim op lokual ku tin, ke men e kabelnan, e wayanan bentá abou, saka e pole bieu, pone un pole nobo, anto arma esei. Anto esei por dura entre 4 pa 6 ora. Tin ora un tiki mas, depende kiko mas tin e pasa. I esei ta signifiká tambe ku e full area einan ta keda sin koriente.